Ti Masakbayan. Ti napalabas, inaklon ni Megan ti ayat nga idatdaton ni Lester. Impakaammo met ni Lester iti pamiliana, ngem saan a naragsakan ti inana, gapu ta ammona ti napalabas ni Megan. Iti sabali a bangir, saan nga impakpakaammo ni Sally ken ni Megan ti maipapan iti panag-abroadna. Kalpasan ti mano a bulan, naammoan ni Megan a masikog daytoy. Impakaammona ngarud daytoy ken ni Lester, ngem nakitana a saan a naragsak daytoy. Agingga a nagsaritaanda a makipagnaeddan iti pamilia ni Lester. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti makalawas a serietayo a napauluan, Namnama, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania, makipagnaedkayo iti ina ni Lester, anakko? Wen, nanang. Dayta ngamin ti nagsaritaanmi ken ni Lester. Idiayak pay laeng kabayatan ti panagsikogko. Ngem, anakko, amangan no saannaka a maaywanan ni Lester, ta inaldawka ngarud a rummuar. No ditoy balay, addakami ken ni tatangmo a kaduam. Nanang. Ala, adda kenka dayta, anakko. Ngem no bilang ta saan a nasayaat ti pannakilangen ti pamilia ni Lester, agawidka a dagus, anakko. Wen, nanang. Agtrabahoka kadi ita? Wen. Mapanka nga uray agbagbagyo? Nasken a mapanak, ngamin, sigurado a mangutanak no saanak a sumrek. Ania? Megan, dika agbabain ditoy balay. No ania ti maaramid idiay kusina, tumulongka tapno awan ti maibagbaga ni Mami. Sige. Ala ngarud, agan-annadka, ha? O ania, mapanka kadin, anakko? Wen, Mami. Sadino ti papanam? Ammok nga awan trabahom ita, gapu ta nagpigsa daytoy a bagyo. Mami. Wenno, mapanka iti ayan ni Valen? Mami, amangan no mangngegnakayo ni Megan. Narigaten. Oo, sige, sige, anakko. Inka ngaruden. Agan-annadka. Oh, ania pay laeng ti ar-aramidem, sika Megan? Alaem amin dagitoy mureng ta mapanmo ilaba. Mami. Dinak man aw-awagan iti Mami. Saankayo pay a nagkallaysa iti anakko. Ania? Ngem, sabagay, talaga met nga awan ti mapasamak a kallaysa, gapu ta saan a sika ti agbalin a bride ti anakko. Ania ti kayatyo a sawen? Ay, awan. Agtrabahoka ketdin. Ala, mapankan! Saan nga agreklareklamo daydiay a babai, Mami. Rumbeng laeng a tumulong iti trabaho ditoy balay. Gapu ta makipagnanaed laeng. Wen, anakko. Ket dika madanagan, ta addan idiay ruar nga aglablaba. Sigurado, no sumangpet ni Manong, tila manen ti ipulpulongna daydiay a babai. Ay, no apay pay la ngamin nga isu ti inarem ni Manong. Ay, dika madanagan. Saan met nga ay-ayaten ni Lester. Ni Valen ti ay-ayaten ti kabsatmo. Napilitan laeng a nangiyawid iti dayta a babai gapu ta masikogen. Ngem no saan a masikog, ania koma a gapu nga iyawid diay kabsatmo ditoy balay? Ha? Kasta kadi, Mami? Ay na, dina pay la paawiden dayta a babai. Ta ni Valen ti iyawidna ditoy balay. Ania? Dayta pay laeng met nga adda ti sabitna. Diak ammo no ania ngamin ti naknakanna daydiay a kabsatko. Lakay, madanaganak iti anakta. Ha? Apay, baket? Pampanunotek ngamin. Amangan no saan a nasayaat ti pannakilangen ti pamilia ni Lester kenkuana. Ammok ngamin ti ugali diay ina ni Lester. Baket? Amin a mapanunot daydiay, isawangna nga uray makapasair iti rikna. Saan met siguro. Ammoda met a masikog ni Megan. Isu a saanda met siguro a maaramid kenkuana ti pampanunotem. Ay, sapay la koma ngarud, lakay. Hello, Sally. Hello, friend. Kumustakan? Kua, kastoy latta, friend. Nasayaat latta met. Ay, nasayaat no kasta. Ket, kumusta met ti pannakilangen kenka ti pamilia ni Lester? Kua, okay laeng, friend. Awan parikut kadakuada. Siguradoka? Wen, awan ti rumbeng a pagdanagam kaniak. Nasayaat no kasta. Wen gayam, inton umay a lawasen ti flightko, ipakaammok laeng kenka. Uray saankan a sumurot idiay Manila, friend. Kasta kadi, friend. O sige, kanayonka nga agan-annad idiay a. Pasensiakan, saanka a maitulod. Okay laeng. Narigat met. Ammok met ti situasionmo. Masikogkan. Agan-annadka kanayon dita, ha? Wen, friend. Dimo liplipatan ti umawag kaniak, ha? Wen, friend. Dika madanagan. Ket no kasapulam ti tulongko, umawagka laeng kaniak. Wen, friend. Oh, apay a kasta ti langam? Adda kadi parikut? Apay nga itaka laeng, napnapanam? Adda laeng ti napateg nga inasikasok. Isu nga itaak laeng. Pasensiakan a, ta saanak a nakaawid idi rabii. Kasta kadi. Megan, adda kadi parikut? Apay a kastaka? Lester, diak ammo no kasano nga ibagak kenka. Ibagam koma tapno ammok. Kasanoka a matulongan no saanmo met nga ibaga? Saan a nasayaat ti ar-aramiden da mamim ken ti kabsatmo kaniak. Nalablabas pay ngem katulong ti pangibilbilanganda kaniak no awanka. Ania? Idi kapampanawmo idi kalman, pinaglabanak ni Mami iti nakaad-adu. Imbag koma met no saan a kastoy nga agbagbagyo. Ken dakkelen toy sikogko. Unay metten ni Mami. No kastoy latta a kanayon, agawidak laengen idiay ayan da Nanang. Taoak met nga adda riknana a masakitan. Isu a saan koma met a kasdiay ti ar-aramidenda kaniak. Mami, pudno kadi ti impulong ni Megan kaniak? Apay a kasdiay metten ti imbagbagana? Ta ania manen ti impulong daydiay a babai kenka? Ta laing a talaga nga agaramid ti istoria daydiay a Megan. Mami, saanyo koma met a paglabaen iti kasta unay ni Megan. Ammoyo met a masikog. Ammoyo met a saan a mabalin a mabannog iti husto. Dinak man suroan, sika, Lester. Alangan met nga agtugtugaw ken papakpakan laengen dayta a babai ditoy balay. No kasta ti kayatna, agawid laengen idiay balayda. Mami. Alangan met nga agdundunia lattan ditoy balay. Ha! Talaga met daydiay a babai, ania? No ania la ditan ti ipulpulongna ken ni Manong? Ay, wen ngarud. Ay, no diak makapagteppel, amangan no ania ti maaramidko iti daydiay a Megan. Ha! Pagsasaoak la ketdi! Bay-amon, anakko. Siak ti makaammo kenkuana. Pagsawanyo man, Mami. Rumbeng laeng a tumulong ditoy balay. Ania ti kayatna koma? Donya? Ala, ilabam amin daytoy, Manang Megan. Ta no saan, makaramanka kaniak. Ania? Adda napateg a pagnak inton bigat. Isu a nasken a malabaan dayta. Ken mamagaan a sigud. Ken iplantiamto metten. Nalawag? Ania? Aniat mapaspasamak ditoy? Ha! Daytoy man a babai? Ibabaonko laeng nga aglaba? Nagadu a reklamona. Megan, dayta laeng met gayam ti ipapaaramidda kenka. Nalaka laeng met a trabaho. Ken pakilabam metten diay nagpelesak idi rabii. Ania? kabsatmo? Diak ammo no ania ti aramidek, friend. Mariribukanak unay. Ha? Diakon maanusan ti ugali da Mami ken ti kabsat ni Lester. Sipud pay, saanen a nasayaat ti pannakilangenda kaniak. Ay na, friend. Ti kasayaatan nga aramidem, pumanawka ditan. Agawidkan idiay balayyo. Wen, friend, agawidak laengen. Rumbeng laeng. Panunotem met a dayta sikogmo. Wen ngarud, kastoy la ngaruden nga umadanin ti panagpasngayko. Ngem nakarkaro pay a babaonen ti pangibilbilanganda kaniak. Ay, unay met dagita a tattaon. Dida man la maasian kenka iti kasta a situasionmo. Ala, agawidka laengen, friend. Ipakaammonto kaniak, a, no nakaawidkan. Sige, friend. Ania? Agawidka idiay ayanyo? Kunam, Megan? Wen, idiayak laengen ayan da Nanang. Adda kenka dayta. No ania ti ammom a pagsayaatam, idiayka. Ania? Dika lapdan no ania ti aramidem. Ammok met ket a kasta ti ibagam, Lester. Ken ammok a naipada dayta panunotmo iti ina ken kabsatmo. Megan, inak daydiay ken kabsatko. Ania ti kayatmo a sawen? Guraek ida? Saan a kasta ti kayatko a sawen. Dimo ngamin maawatan. Sige, agawidka laengen no isu ti kunam. Sumarungkarakto laengen idiay. Ania? Agawid ni Megan idiay balayda? Wen, Mami, isu met ti kunana. Ania ngay ngarud? Alangan a laplapdak ketdin. Bay-am no agawid. Di agawid latta. Ti panagkunana, lapdantayo. Ha! Nagbiddut daydiay a babai. Saan a bali. Siakto laengen ti sumarungkar idiay ayanda. No ipasngayna ti anakna, ipa-DNA testyo tapno masiguradom no talaga a putotmo. Ay, awan ti panagtalekko iti daydiay a babai. Mami. No kunana nga agawid, bay-am! Ay, kasla limmawag ditoy balay idi nagawiden daydiay a babai. Nakunamon, anakko. Ket sapay la koma ta saanen nga agsubli pay. No ania la ngamin ti nakitam iti daydiay a babai, Manong? Ala, bay-antayon, adingko. Saan a bali, ta nagawid metten. Kasanon ti panagpasngayna? Nasken a mapanka, saan kadi? Wen, mapanak, ngem saan a ditoy ti pagnaedanda. Idiay lattan balayda. Ay, rumbeng laeng. Diak la ketdi kayat nga adda paas-asikaso ditoy balay. Marurudak man! Ah, Megan, anakko. Apay a kasta ti langam a nagawid? Nanang. Imbag la ketdin ta nagawidka. Planplanuenmi ken ni tatangmo a sarungkarandaka koma. Saanen, Nanang. Dikay mapmapan idiay. Ha? Apay, anakko? Apay a nagawidka? Ken imetmo dagiti kawesmo? Adda kadi parikut? Nanang. Ibagam, anakko. Addakami ken ni tatangmo a tumulong kenka. Ania ti mapasamak iti dayta a gundaway? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Namnama. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran ken iti met direksion, Virgie Pecley. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.